Noj qab nyob zoo txog rau tsoom phooj ywg saib cov mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, zoo siab ntau rov qab coj caw nej sawv daws tig los mloog kev tham xov xwm nyob rau ntawm kuv suab Hmoob News no dua ib zaug thiab. Tuaj sib ntsib nyob rau hnub no kuj ncaj rau hnub tim 21 lub 7 hli ntuj xyoo 2025. Hnub no kuj yog hnub vas cas los yog nqi 11 ntawm lub 8 hli Hmoob lawm. Ib qho tseem ceeb nyob rau hnub no kuj yog hnub teeb tsa cov poj niam ntiaj teb nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog uas yog lus mab sua lawv hu ua vas xeeb taab xab hab phas mej nyees laus qhuab hoj 70 pis los yog ib puag ncig txog rau 70 lub xyoo nyob rau xyoo no. Yog li ntawd tsoom saib thiab mloog sawv daws, lub sij hawm kuj yog khiav ceev kawg nkaus li rau peb, ib pliag ntsis xwb twb dhau hli, ib pliag ntsis xwb twb dhau xyoo lawm. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias tsoom phooj ywg saib sawv daws tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txoj kev noj qab haus huv thiab nyob nruab deb ntawm txoj kev muaj mob muaj nkeeg xwb. Xov xwm uas coj tuaj tham pub rau peb sawv daws tau paub tau mloog nyob rau hnub no nws kuj muaj plaub qho xov xwm tseem ceeb xws li: Qhov ib ntawm no yuav coj peb los mus tham paub txog nyob rau nag hmo ntawm hnub tim 20, cov niam txiv pej xeem nyob rau ntawm lub zos Dos Khiaus hauv xeev Khas Muaj lawv kuj tau pom ib lub cev tuag uas ntim rau hauv ib lub hnab tsaj dawb muab khi zoo zoo tib si ntab los mus tshwm rau ntawm ntug dej. Dhau los mus rau qhov thib ob yuav coj peb los tham paub txog nyob rau ntawm lub xeev Xas Las Vas kuj tau muaj ib co liab li ntawm peb plaub tug uas yog cov liab lawv txwv txiav tsis pub neeg mus tua, uas cov liab no los tuag rau ntawm ib txoj kev nyob rau ntawm ntug kev uas kuj yog hais tias ntshav liab vog xwb. Mas yog li ntawd lawv kuj ntes tsis tau tus neeg phem uas mus nyiag tua cov tsiaj no, mas kuj khuv xim cov tsiaj no kawg nkaus li vim nws yog ib co tsiaj uas lawv txwv txiav tsis pub neeg mus tua, lawv cia tau saib xwb. Txuas ntxiv los rau qhov thib peb, nyob rau nag hmo hnub tim 20 lub 7 hli ntuj thiab xwb kuj tau tshwm sim ib qho xwm txheej txaus ntshai kawg nkaus li uas yog tau muaj plaub tug tub sab hnav ib co khaub ncaws dub npog ntsej muag tib si zoo zoo, lawv tau los mus nyiag ib co kub nyob rau ntawm lub hab kub uas nyob rau hauv lub xeev Xab Vam Nab Khej. Thiab dhau los mus rau qhov thib plaub yuav coj peb los mus tham paub txog hais tias nyob rau ntawm hnub tim 20 lub 7 hli ntuj no xwb thiab kuj tau muaj ib kob cua daj cua dub uas loj kawg nkaus los mus tsoo raug rau ntawm lub nroog Hooj Koos ntawm lub teb chaws Suav ua rau cov niam txiv pej xeem sawv daws tej vaj tse puas ntsoog tag, tej tsheb tej khoom ub no puas tsuaj yam ntau kawg nkaus li. Yog li ntawd tsoom phooj ywg saib sawv daws, ua ntej peb yuav mus tham paub txog xov xwm ua ke txuas ntxiv tom ntej no, xav thov kev pab los ntawm nej txhua leej txhua tus, thov sawv daws pab nias like nias share thiab nias subscribe pub rau Suab Hmoob News thiab kom tom ntej no peb tso xov xwm tham xov xwm txuas mus ntxiv kom nej thiaj li tau paub tau nrog peb mloog ua ke. Thiab kuj yog muaj lus ua tsaug ntau kawg nkaus, zoo siab rau cov phooj ywg nej txoj kev pab txhawb nqa nyob rau zaum no kawg nkaus li. Xov xwm tshaj tawm los ntawm hnub tim 20 lub 7 hli ntuj xyoo 2025, yog paub hais tias cov niam txiv pej xeem nyob rau ntawm lub zos los yog Npab Dos Khiaus nyob rau ntawm lub nroog Noom Npoo hauv xeev Khas Muaj, lawv tau tuaj mus pom ib lub cev tuag ntim rau ib lub hnab tsaj dawb muab pav zawm tib si zoo zoo ntab los mus khuam rau ntawm ntug dej nyob rau ntawm lub zos li hais dhau los no. Tom qab ntawd lawv thiaj li tau mus tshaj lus rau cov tub ceev xwm, ces cov tub ceev xwm mam li tuaj mus nrog lawv saib thiab tshawb xyuas, lawv mam li paub hais tias lub cev tuag no nws tau ntab ntawm lub xeev Tuam Ceeb Vees Cas no mus rau ntawm lub xeev Khas Muaj. Nyob rau ntawm lub cev tuag no nws yog ib tug txiv neej uas nyob rau hauv lub hnab tsaj dawb lawv muab ntim nws ces kuj yog muaj ib co ntaub ntawv nyob rau hauv tib si. Thaum cov tub ceev xwm los muab cov ntaub ntawv no tshawb xyuas nthuav saib lawm ces kuj pom cov ntaub ntawv no sau npe yog peb ib tug Hmoob lub npe hu ua Tooj Hawj nyob rau ntawm lub zos Vias Kham hauv nroog Xim Khuj Tab Npoos xeev Tuam Ceeb Vees Cas. Nyob rau ntawm lub cev tuag no yog lawv tau muab zawm muab khi rau ntawm lub hnab ces muab ib lub pob zeb dai tog rau qab thu, tab sis mas thaum nws ntab los mus li no ces tej zaum yog nws cov nqaij twb lwj tag lawm ces nws mam li plam ntawm txoj hlua ntab los mus rau lawv pom li ntawd. Ho nyob rau ntawm nws tsoos tsho khaub ncaws ces tsuas paub hais tias hnav ib lub tsho npab luv thiab ib lub ris ce ntev xim dub xwb, hais txog lub ntsej muag ces yeej tsis paub hais tias yog tus neeg zoo li cas li lawm. Mas qhov no kuj yog ib qho xwm txheej uas ntxhov siab kawg nkaus txog rau ntawm peb haiv neeg Hmoob. Yog li ntawd tsis paub hais tias tus kwv tij no raug neeg phem tua lossis yog raug leej twg tua es muab tso tog rau qab thu zoo li no. Yog li ntawd thov sawv daws ho pab mob siab muab qhov xwm txheej no share tawm mus thiab txhawm rau qhov kom yog leej twg kwv tij ho tau ploj tau pawv mus lawm no los kom sawv daws ho mob siab nrhiav thiab cia li hu ncaj qha ceev nrooj rau tus npawb xov tooj uas yog 02023451624, 02023451624. Thiab qhov kawg no lawv kuj qhia ntxiv hais tias tam sim no lub cev tuag no lawv tau muab coj mus ntsaws cia rau ntawm ib lub tub txias uas nyob rau ntawm lub tsev kho mob los yog hoo mom kheem nyob rau hauv lub xeev Khas Muaj lawm nyob rau thaum lub sij hawm 2 moos 30 uas ntawm hnub tim 20 lub 7 hli ntuj xyoo 2025 no. Nyob rau hnub tim 20 lub 7 hli ntuj xyoo 2025 tau pom muaj ib tug Facebook tau tso ib co duab thiab video me ntsis hais txog tau muaj ob tug tub hluas los kuj tsis sau qhia hais tias yog Hmoob Nplog los yog pov thawj li thiab. Mas ob tug tub hluas li hais los no nkawd kuj tau mus nyiag tua ib co liab uas yog cov tsiaj lawv txwv cia los yog lus Nplog lawv hu ua cov xav paj xab nguam lawv tsis pub neeg mus tua. Nyob rau ntawm qhov xwm txheej no yog nyob rau hauv lub nroog Xas Las Vas, tab sis mas lawv kuj tsis sau qhia kom meej tseeb hais tias yog nyob rau lub zos twg, lub nroog twg los yog lub xeev twg thiab. Mas nyob rau ntawm lub hom phiaj uas ob tug tub hluas li hais dhau los no nkawd tau mus nyiag tua cov tsiaj no mas yog tua coj los mus tau noj thiab tua coj los mus muag xwb. Thiab lawv kuj tseem tau sau qhia ntxiv hais tias ua ntej no thaj tsam li ntawm hnub tim 30 lub 6 hli ntuj uas yuav los mus txuas rau lub 7 hli no, kuj tseem tau pom tus Facebook uas li hais dhau los saud tso ib qho khiv los yog ib co duab uas thaij txog tau muaj plaub tug tub hluas tau mus tua tau ib tug npua teb es lawv muab tus npua teb no khi tes khi taw rau saum ib tug nqaj ntoo es lawv muab kwv los mus lawm. Mas kuj tsis paub hais tias plaub tug tub hluas no yog npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg li thiab. Ces tom qab no tus neeg uas tso cov duab thiab cov xwm txheej zoo li no nws kuj ntshai hais tias tsam muaj teeb meem. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm tam sim no nws kuj tau muab cov duab thiab cov video me ntsis li hais dhau los ntawd muab rho los yog lwv tawm tas hauv nws tus Facebook mus lawm. Mas yog li ntawd tam sim no cov pab pawg uas muaj feem xyuam lawv kuj tau tshaj tawm mus rau qhov txhia chaw cov tub ceev xwm saib xyuas kom sawv daws muaj kev tshuaj ntsuam thiab nrhiav ntes cov tib neeg uas nyiag mus tua cov tsiaj nyob rau teb chaws uas lawv txwv txiav. Txawm rau qhov yuav muab cov neeg uas mus nyiag tua no coj los mus dam nws khab dis xwb xuam xoj xuam mus raws li txoj kev txoj cai uas tua tsiaj thiab tsim txom tsiaj nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog. Nyob rau nag hmo ntawm hnub tim 20 lub 7 hli ntuj xyoo 2025 tau pom muaj ib qho clip video tau tso tawm los ntawm ib tug Facebook hais txog tau muaj plaub tug tub sab hnav ib co khaub ncaws dub thiab npo ntsej muag zoo kawg nkaus li. Plaub tug tub sab li hais los no lawv kuj tau mus pub los yog nyiag ib co kub nyob rau ntawm ib lub khw muag kub uas nyob toj nab rau ntawm lub khiu tsheb lub mes nyob rau ntawm nroog Nab Khon Kais Xos hauv xeev Xab Vam Nab Khej. Nyob rau lub sij hawm thaum cov tub sab no tau nkag los rau lub khw no lawm, lawv thiaj li tau thau phom dub nciab los mus khuj cov neeg muag khoom no thiab taw ntshis rau tus ub tus no xwb kom sawv daws txhob nti, yog nti ces tuag xwb. Yog li ntawd cov neeg muag khoom los yog muag kub nyob rau lub khw no lawv yeej ntshai kawg nkaus li tsis pom qab ua li cas. Ces cov tub sab no yeej yog vuag tsuag tsuag tej kub tej khoom ub khoom no tseem ceeb nyob ntawm lub khw no, ntsaws tsuag tsuag rau hnab ces lawv kuj yog rov qab tawm plaws mus lawm, lawv kuj tsis tua los yog tsis ua phem rau cov neeg ntawd thiab. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm sam sim ntawd cov tub ntxhais muag kub ntawm lub khw no lawv yeej ntshai kawg nkaus, tsis muaj tus qab ua li cas tau rau cov tub sab no li. Ces cov tub sab no nyiag tau kub ntau lawm, lawv thiaj li sib tw khiav tawm ntawm lub khw no mus nkag rau ib lub tsheb keem xim dub, tab sis mas lawv kuj thaij tsis tau hais tias paib thab npias tsheb yog li cas rau li cas. Ces cov tub sab no txawm cia li khiav caij lub tsheb no tawm mus lawm. Mas qhov no kuj yog ib qho xwm txheej uas tshwm sim tau txaus ntshai kawg nkaus li thiab, vim yog nruab hnub nruab nrig cia li muaj neeg phem muaj cum tuaj mus pub mus nyiag kub nyob rau ntawm tej khw muag khoom muag kub li hais dhau los ntawd. Mas kuj yog ib qho uas txawv kawg nkaus li thiab, yog vim li cas ho tsis pom muaj tub ceev xwm los yog muaj thab ham zov nyob rau ntawm cov khw muag kub no, txawm rau qhov yuav ua kev pov thaiv los yog tiv thaiv tej xwm txheej no kom nws tsis txhob muaj neeg phem tuaj txav ze zoo li no. Xov xwm tshaj tawm los ntawm hnub tim 20 lub 7 hli ntuj xyoo 2025 no thiab uas yog hais txog tau muaj ib lub khaub lig cua los yog cua daj cua dub loj kawg nkaus uas yog lawv hu ua khaub lig cua Vib Phas tau los mus ntaus raug rau ntawm lub nroog Hoob Koos uas nyob rau ntawm lub teb chaws Suav. Nyob rau kob cua daj cua dub no nws loj thiab nplawm muaj ceem kawg nkaus li, nws muaj qhov ceev txog li ntawm 167 kilomev toj xuaj moos. Ua ntej ntawm kob cua daj cua dub no yuav los mus ntaus raug rau lub nroog Hoob Koos muaj kev puas tsuaj loj. Cov tub tshuaj ntsuam huab cua uas nyob rau ntawm lub nroog no lawv kuj tau muaj kev tshaj tawm tuaj mus thoob plaws qhov txhia chaw txog rau cov niam txiv pej xeem kom sawv daws muaj kev ceev faj txog rau ntawm tej kev yuav muaj nas xob nas cua thiab cua daj cua dub los mus raug rau lub zej lub zos. Thiab dhau ntawd lawm lawv kuj tseem tshaj tawm kom txiav ib co thiaub npis ya nruab ntug kom tsawg txij li 500 thiaub kom nqis los ua 400 thiaub lawm xwb, nrog rau qhib cov tsev so li ntawm 34 lub ntxiv rau cov tib neeg taug kev mus mus los los lawv tau so. Raws li kev tshuaj ntsuam los ntawm cov tub saib xyuas huab cua lawm, lawv kuj tham qhia paub ntxiv hais tias kob cua daj cua dub Vib Phas no yog tshwm sim los ntawm cov me nyuam pov txwv uas nyob rau ntawm lub nroog Hoob Koos. Tom qab ntawd kob cua daj cua dub no mam li los mus rau sab hnub tuaj yav qab teb ntawm lub teb chaws Suav, ces mam nkag los mus rau lub teb chaws Nyab Laj yav qaum teb, ces mam ho los mus rau lub teb chaws Nplog thiab.